Qadimki yıllardan tartib Uyghur xalqi öz qahramonlarini hurmatlab kelmoqda. Uyghur qahramonlari öz xalqiga, vataniga kuyib ham qo'g'dab kelgan edi. Haloyiq ularning iqtidorini isida mahkam saqlab kelmoqda. Qahramonlar öz jasoratini va fidokorligini yillar bo'yi ilib kelib avlodlarga mangu miros qoldirishdi. Kahraman Uyghur millet, yürekte küydü şöhret. Palvanları Uygur'nun, başını keser düşmanın. Jigitleri Uygur'nun, yürekleri börünün. Millet üçün desturar, vatan üçün can birer. Tünler öter gün keler, dünya nurga tolar. Solgan elning ruhini kahraman Batur köter. Solgan elning ruhini kahraman Batur köter. Uyghur elning oğlu sen, Uyghur üçün can bergen, milletke başını sungan, atalgan ulug' insan. Milletke başını sungan, atalgan ulug' insan. Satmadın şerefini, baylık üçün cinini. Süydün sen milletini, Uyghur elinin oğlu. Dostqa hizmetini kılar, dostlar üçün kan töker. Yerdem kirek boğsa, oxtek uçar yinınğa. Yerdem kirek bolsa, oxtek uçar yinınğa. Allah begel eylige, oğullara kızınğa. Köşettin kızı yolunu, Müslüman mulluk dinni. Sen halkının dini da, bilgen var hem bilgen yok. Bilgen bildi hem beni, bilmegenge amal yok. Bilmegenge amal yok. Sen düşman bilip koyğun, solmaz ruhi Uygur'nun. Çın turar vatan yolda, azat yaşar Uygurlar. Sen vatanın g'imida, kecha kunduz davaga. Uygurumning ümidi, xalqimning bir polvoni. Bu alemde kalmadı, İnsan bilmegen seni,
Toxmay çıxdın düşmənni Uyğur əlinin batırı Toxmay çıxdın düşmənni Uyğur əlinin batırı Uyğur əlinin batırı Uyğur əlinin oğru Hər bir millət öz qəhrəmanlarını tunub isida saxlaş gerek. Hem onlarının iqtidarları üçün middətkarlıqını bildirib məngü yüreklərdə saxlaş gerek. Öz qəhrəmanlarını unutmay, onlarını isida həm qalbida saxlab kelgan millət, ulluq millət deb hesaplanıdı.